hambol na respektim each other, na strongim bodi bilong ol tu, na ol i ken fit olgeta taim, na stap strong inap long lukautim famili bilong ol. Ol dispela youths we ol stap long area we mi stap long em, em ol sa dring na spak na mi luk olsem, taim mi kam joinim dispela program, em senisim mi stret. Bipo em, mi sa stap long haus, em, mi man bilong belhat. Bat taim mi kam joinim dispela program, em, mi lukim em senisim mi, em senisim mi na nau olsem, mi sa hambolim mi yet na olsem mi sa act olsem gutpela man. Mi laik enkarejim ol yangpela manmeri, laik olsem mipela teenager, olsem i no ol boys tasol, ol girls tu, ol ken laik join, olsem self defense, self defense, ol ken protektim ol yet. Ol i senisim pasin bilong ol, na ol i kamap hambol pikinini, hambol yangpela man na meri. Planti ol i kamap pasta bilong prisim tok bilong God, bikos pasin bilong ol i senis.